Sisimiut TV-ata aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarina. Una aallakaatitaq immiuteriigavoq marlunngornermi ullup qeqqa sioqqullugu, tassa ippassaani. Ulluni makkunani nunarsuatsinni coronavirusip innuttaasorpassuarnik imaluunniit inuiaqatigiinni aamma nunarsuarmi tamarmik attuisunik ernumatitsinera maani pulaartoqarluta sammissavarput, iserluaqqussavarpullu borgmesteri Malik Berthelsen ulluni makkunani atukkatsinni kommunip iliuuseqarfigisai paasiniaaffigalugit. Malik Berthelsen, tamassa. Qujan. Tassa erseqqissaatigilaassavara una immiussaq aallakaatittarput immiussaareermat marlunngornermi ullup qeqqa sioqqullugu immiunneqartoq. Malik Berthelsen, kommunip ulluni makkunani iliuuserisai assigiinngitsut inuit nittartakkatigut attaveqatigiittarfianni Facebookimi ikkunneqallattaapput. Kisianni aamma innuttaasorpassuit soorunami paasinartumik ernumapput, soorlu kommunip allaffia matuneqarallarpoq naak sulisut suligaluartut, aamma kommunip sullissivisa avataaniittut allat aamma assigiinngitsutigut iliuuseqarput. Kisianni tassa apeqqutigineqartoq imaluunniit ernumatigineqartoq meeqqat atuarfiini meeqqerivinnilu killilersuinnginneq imaluunniit matusinnginneq taanna assorsuaq oqallisaavoq. Soormitaava una maannakkumut taamatut taakku atuarfiit meeqqerivillu matuneqanngikkallartut? Aap, tassa siullermik paasisinnaalluarpagut innuttaasut aammalu meeqqerivinni atuarfinnilu sulisut iliuuserisimasatsinnut paatsuunganerat pillugu aamma uagut nammineq pisuussutigivarput aallaqqaataaninngaanniilli oqaluttuarinnginnatsigu suna tunngaviunersoq. Tassa allaffeqarfissuup matugallarneqarneranut allallu allaffeqarfissuup avataaniittut inuit isersinnaajunnaarallarneranut aalajangiinitsinnut tunngaviunerpaavoq, assersuutigalugu allaffeqarfissuarmi sulisut taarlaat tunillatsissagaluarpat, napparsimasoqalissagaluarpat, ila taava allaffeqarfissuarmi sulisugut amerlanerpaat imaluunniit tamarmik angerlartinneqartariaqalissapput, taamaattoqassappallu innuttaasunik kiffartuussinerput tamarmi unittoortussaavoq. Tassa taanna pinngitsoortinniarlugu taamaasiorpugut imaanngitsoq allaffeqarfissuarmi sulisut imaluunniit uagut taakaniittaratta immitsinnut allaninngaanniit pingaarnerutilluta tunillatsinnginnissarput kisianni aallaavigalugu taamaasiortugut, taanna minnerpaamilluunniit pissutaanngilaq. Tassa qulakkeerusuinnarparput sullissinerup unittuunnginnissaa, tassami allaffeqarfissuarmi sulisut tamarmik angerlartinneqassagaluarpata innuttaasut kiffartuussinerat tamarmik unittoortussaavoq, taannalu pinngitsoortikkusuttorujussuuarput. Taava meeqqat atuarfiit meeqqeriviillu sooq suli matunngikkallarnerannut tassa pissutaavoq nappaatit tuniluuttut pillugit ataatsimiititaliarsuup innersuussutaa, tassa malinnaavigeqqissaarpagut aamma maleqqissaarpagut, isumaqarpugullu suli tunillatsissimasoqartinnagu aammalu tunillaattuusoqalertinnagu matusigallaraluarutta, taava matusigallarneq sumut iluaqutaassanersoq immaqa apeqquserneqarsinnaavoq, tassami suli napparsimasoqalinngippat, soorunami allarujussuussaaq napparsimasoqalissappat tunillaassuuttoqalissappallu, aamma matuneqarnissaat innersuunneqarpat soorunami ingerlaannaq aamma taanna atuutilersissavarput. Atuarfiit ammaannassanersut, matuinnassanersut, matugallassanersulluunniit apeqqut aamma naalakkersuinikut suliaqartunut apeqqutigineqaqattaarmat ilaatigut oqaatigineqarpoq tassa atuarfiit taakku kommunit akisussaaffigimmatigut taakku kommunit namminneq aalajangiiffigissavaat. Taava kisianni tassa maannamut aalajangiussimavarsi matuneqanngikkallassasut. Kisiannilu aamma inuit soorunami innuttaasut atuartuutillit ingammik taakku aamma apeqqusersuipput kikkunnukua aalajangiisussaasut naalakkersuisut imaluunniit kommuni. Taanna soorunami eqqartunngitsoorsimanavianngilaq. Tassa taamatut nappaammik annertuumik tuniluuttoqartillugu akisussaasut annerpaat tassaapput nuna tamakkerlugu naalakkersuinikkut ingerlatsisut. Kisianni ilumoorpoq ulluinnarni ingerlatsineq uagut kommuniminngaanniit akisussaaffigivarput, taamaattumik aamma aalajangiinnarsinnaagaluarpugut suliffeqarfiit allaassigalugit meeqqat atuarfiit matuneqarnissaat, kisianni tassa nappaatit tuniluuttut pillugit ataatsimiititaliarsuup innersuussutiginngimmagu suli matuneqarnissaat, taamaammat taanna malikkallarparput, soorunami pisariaqalissappat oqarnittut taanna allaqqussinnaajunnaassavarput matusinissarput. Taamatut innersuussuteqartoq oqartoqarnera taallaavigalugu kommunip tungaaninngaanniit oqarsinnaavisi tassami akisussaassuseqarneq aamma suli tassami takutinneqartoq imaluunniit angajoqqaat ernumanerattut akisussaassuseqanngitsuliornerua? Akisussaassuseqanngitsuliornertut oqarnissarput isumaqarpunga mianersuutissagipput, tassa oqaatigissavara pissutsit assigiinngitsut marluupput, napparsimasoqalerlunilu tuniluuttoqalerpat taavalu ulloq manna tikillugu suli napparsimasoqalinngippat tuniluuttoqaranilu taava atuaqqusiunnaarnerup annertunerusumik iluaqutissartaa naluarpoq qanoq ililluni pinaveersaartitsissanersoq, kisianni tassa pisariaqalerpat tassa matuneqarnissaat allaqqussinnaajunnaassavarput. Una pisoq uagutsinnut nutaajusorujussuuvoq, misiginikuunngisaannarparput, taamaattumik pissutsit nalunartorujussuarmiittut nassuerutigissavara. Kisianni aamma taamatut qaffasissumik aalajangiisartutut inissisimagaanni aalajangiitigani eqqarsaatigilluaqqaagassat qulakkiigassat arlaliupput. Assersuutigiinnarlugu kommunitsinni 2200 meeraateqarpugut meeqqerivinni atuarfinnilu. Taavalu suli tunillatsittoqarsimanngitsoq matussagaluarutsigit taava meerarpassuit paarsiussaqanngitsut angajoqqaavi angerlarsimasariaqalernerisigut suliffeqarfippassuit unittoornissaa pinaveersaartinnissaa aamma ilanngullugu eqqarsaatigisussaavarput. Taavalu aamma matusissagaluarutta angajoqqaat akissarsiassaminnik annaasaqarnissaat kiap matussusissanerai aamma tamakkua suli ilanngullugit qulakkeerneqarnikuunngillat. Ima paasisariaqarpat soorlu angajoqqaaq angerlarsimaannartariaqalerpat taavalu suliartornani taava aningaasarsiaqassanersoq tamakkua suli erseqqissumik inissinneqanngillat imaluunniit imatut paasiinnartariaqarpa suliartunngikkuni taava aningaasarsissanngilaq? Uagut kommunimi sulisugut eqqarsaatigalugit sulisutsinnut piumasaqaatiginikuuarput arlaatigut assersuutigiinnarlugu massakkut nuallu nalinginnaasoq atuuppalupput nunatsinni. Taamaattumik sulisugut taamatut nuallutik napparsimassagaluarpata piumaffiginikuuagut angerlarsimasariaqassasut, angerlarsimanertillu annaasaqaatigissanngilaat. Kisianni ukua atuariartortitsinnginnertik pissutigalugu angerlarsimarrattut suli innersuussisoqanngitsut matusneqarnissaanik taakkua imaluunniit atuarfik matusariaqalissagaluarpata angerlarsimasariaqartut akissarsiassaasa suminngaanniit matuneqarnissaa taanna nuna tamakkerlugu politikkikkut suli aaqqinneqarpasinngilaq aamma. Angajoqqaarpassuit tassa ernummatigivaat tunillaassuuttoqalissanersoq atuarfinniuppat meeqqerivinniuppaluunniit. Paasisinnaavigit ilaatigut oqartoqarmat meeqqat ulorianartorsiortikkigut? Soorunami paasisinnaakutsoorparput aamma uparuartuutit tusaavagut kisianni tassa nappaatit tuniluuttut pillugit ataatsimiititaliarsuup innersuussutai malinnaavigeqqissaarpagut, aamma pisariaqalivissappat matunissaanut soorunami piareersimavugut aamma taamaattoqarnissaanut soorlu suliffeqarfiit sulisuisa pinngitsoorneqarsinnaanngitsut inuiaqatigiit ingerlatiinnarneqarnissaannut soorlu utoqqaat angerlarsimaffianni peqqinnissaqarfimmi imaluunniit aalisakkeriviup ingerlaannarnissaa qulakkeerniarutsigu sanaartornerluunniit taakkua meeraasa pinngitsooratik paaqqutarineqartariaqartut ila angajoqqaavi sulisariaqassappata meeqqerivigisinnaasaannik immikkut aamma piareersimasuuteqalereernikuuvugut. Tassa aamma meeqqat atuarfiini meerarpassuummata ilinniartitsisut ilanngullugit soorlu maani Sisimiuni atuarfiit marluusut immikkoortillugit isigaanni atuarfik ataaseq 400 tungaanut imaluunniit sinnerlugit atuartoqarpoq ila soorlu ernummatigivaat angajoqqaarpassuit ila inuit taama amerlatigisut soorlu katersuuttartillugit tunillaassuunneq aallartissagaluarpat pilissagaluarpat ila taanna ulorianartorsiorneq pilersinnaasoq. Kommuniminngaanniit qanoq isumaqarpisi qanoq ulorianartorsiortoqartigilissagami soorlu taanna tunillaassuunneq soorlu atuarfinniluunniit pissagaluarpat? Maluginiarparput una Naalakkersuisut kaammattuutaat inimi inuit hundredet sinnerneqannginnissaanik kaammattuutaat paatsuungatitsisut arlalippassuarnik maluginiarparput. Tassa uani pineqarpoq inimi ataatsimi inuit hundredet ataatsikkut isersimannginnissaat. Taamaammat atuarfiit soorlu 400-nik atuartoqartunut aamma tunngatinneqartoq maluginiarparput, kisianni tassa oqaatigissavara inimi ataatsimi inuit hundredet ataatsimuunnginnissaat uani pineqarpoq, atuarfinni klassinut aggulullutik taanna pineqanngilaq. Tassami taama taamaattoqarsimagaluarpat taava aamma ataatsimiititaliarsuup atuarfiit matuneqarnissaat taamanili innersuussutigisimassagaluarpaa. Kisianni meeqqat 400-nik atuartut ataatsimoortinnginnissaat soorlu Anitsiarfiit eqqarsaatigalugu ila periutsinik allanngortitsereernikuuvugut soorlu ataatsikkut anitsiartannginnissaat taanna aaqqissuullutigu sapinngisamik meeqqat immikkoortiternissaat anguniarlutigu. Taakkua immikkoortiterinerit aammalu pinaveersaartitsiniarnerit arlaatigut malittarisassiuuppisigit atuarfiup iluani qanoq periuseqartoqassanersoq imaluunniit tamakkua tusarfiginnginnatsigit soorlu atuarfiit iluini qanoq periuseqartassanersut sillimaniarneq eqqarsaatigalugu. Tassa, aap, taakkua soorlu innersuussutigineqartut, ullormut arlaleriarluta errortortaqattaarnissarput taavalu meeqqat imminnut attuuavallaannginnissaat, eqitaarpallaannginnissaat aamma tamakku tamaasa meeqqanut oqaluttuarineqarput. Angajoqqaat ernumanerat soorunami aamma kommuni maluginngitsoorsimanavianngilaa ulluinnarni sulinermi qanoq attaveqartoqartigisarpa soorlu meeqqerivinnut atuarfinnut tunngatillugu apeqquteqarumasunut? Aap, tassa attavigineqalaaginnavippugut aamma Facebookimi ikkuttakkagut malunnarput oqaaseqarfigineqartartorujussuusut meeqqammi, soorlu meeqqat illersunngikkisi, ila tamakkuninnga assigiinngitsunik aamma e-mailikkut allagarsisarpugut, kisianni tassa malinnaavigeqqissaarpagut aamma piareersimavugut allaanerusumik aalajangertoqarnissaanut. Qularnanngilaq amerlasoorpassuit inuit attaveqatigiittarfii atortaraat, kisianni aamma ilaqarpugut atuinngitsunik. Ila taakkununnga soorlu paasissutissanik assigisaannillu apuussiniarnerit tamakkua kommunip saqqumilaarfiginerusariaqarpai? Ilumoorpoq, taamaammat lokalradio aamma atornissaa eqqarsaatigaarput ukua Facebookeqanngitsut, internetteqanngitsut eqqarsaatigalugit, kisianni neriuttorujussuuvugut una pisoq imaannaanngitsuummat taavalu siusinnerusukkut tamatta misigisimanngisaannagarput, ila eqqarsaatigalugu innuttaasut tusagassiutini Naalakkersuisuninngaanniit innersuussutigineqartut malinnaavigeqqissaassagaat. Aamma pingaarutilerujussuuvoq taanna nunatta avataaninngaanniit angalasimagaanni pinngitsoorani innersuussutigineqartoq ullut 14-inik angerlarsimanissamik innersuussineq malitsinneqarnissaa nappaatip siaruaatinnginnissaa pinaveersaartinniarlugu. Makkua soorlu suliffeqarfiit allat aamma eqqaareerpatit kommunip soorlu suliffeqarfiutai tamakkunani sulisunut tunngasut soorlu allaffissuarmi aamma sillimaniarneq pissutigalugu matoqqatitsigallarneq, kisianni suliffeqarfiit allat namminersortut allallu eqqarsaatigalugit pisortanut attuumassuteqanngitsut tamakkununnga qanoq attaveqartigivisi sillimaniarneq eqqarsaatigalugu? Tassa annertunerusumik suliffeqarfinnut namminersortunut toqqaannartumik atassuteqarpallaanngilagut, kisianni assersuutigiinnarlugu anginerusut soorlu oqaloqatigiillattaarpagut tuniluuttoqalissagaluarpat kommunitsinni soorlu mattusimavissanik ininik kikkut sunik peqarnersut taakkua oqaloqatigiissutigivagut, assersuutigiinnarlugu kommunimi sulisutsinut vakantpuljeuteqarpugut, taakkualu neqeroorutigivagut peqqinnissaqarfimmut pisariaqartitsisoqalissagaluarpat mattusimavissamik amigaateqartunik taava taakkua neqeroorutiginikuuagut. Maannakkut taassuma malittarinerani tassa oqaatigivat ataatsimiittaqattaarlusi aammalu malittarinnillusi qanorpiaq pisoqarnersoq. Tassa imaappa ulloq unnuarlu pajaaq aamma oqarsinnaavisi pissutsit malittaralusigit? Taamaappoq tassa ullormut taamannaraarluta kommunimi upalungaarsimasussaatitaasut ataatsimiittarpugut, taava kommuniminngaanniit aamma aallartitaqarpugut, kommunaldirektørit sinnerlugit Nuummi imaluunniit Kommuneqarfik Sermersooq kommunaldirektørisoq Nuummiinnera pissutigalugu taanna Naalakkersuisunut Naalakkersuisoqarfimmik ataatsimeeqateqartartussatut inissinnikuuarput, taava taassuma saniatigut ullut tamapajaavisa massakkut borgmesterillu ataatsimeeqatigiittarpugut immitsinnut paasissutisseeqatigiilluta. Tassa kommunillu isumaqatigiinnikuuvugut tamatta assigiimmik periaaseqarniarluta innuttaasut akornanni paatsiveerutsitsinnginnissaq pinaveersaartinniarlutigu, tassa soorlumiitagooq kommuni uku ima iliorput, soorunami ilissi imatut iliunngitsusi, tamakkua pinaveersaartinniarlutigit. Innuttaasut paatsiveerutsinnginnissaannut tunngasumik eqqaasaqariaravit inuit internetsimi attaveqatigiittarfiini paatsiveerusimaartoqarpoq. Immaqa aamma nammineq maluginiarsimassagunarsuit. Taama pissanngikkutta ilissi politikerit aammalumi oqartussaasut tungissinninngaanniit innuttaasunut qanoq oqarusuppisi? Siullermik uagut aamma nammineerluta pisuussutigivarput innuttaasut taamatut paatsuungarranneranut siusinnerusukkut oqariartuuteqarsimannginnatta sooq taamaasiortugut soorlu taamaaliunnginnersugut. Taamaattumik ungasissorsuunngitsukkut uagut tassa kommunimi immiussinnera suut aalajangiinerit sunik tunngaveqarnersut oqaluttuaralugit Facebookitsinni saqqummissaaq. Kisianni isumaqarpunga aamma pingaaruteqartorujussuusoq uagut angajoqqaatut oqaatsigut Facebookimilu suut oqaatsit atorlugit allannersugut eqqarsaatigilluartariaqaripput meeqqat toqqissisimanissaat toqqissisimajunnaarnissaalluunniit eqqarsaatigalugu. Tassami uani aatsaat taama pingaaruteqartigivoq immitsinnut ikioqatigiillutalu ataqqeqatigiinnissarput, taamaammat pisariaqanngilaq oqaatsit immaqa sakkortusinnaasut atorlugit akeqartuinerit allallu atornissaat. Tassa ataqqeqatigiinnissarput uani kaammattuutigissavara, qanorlu avammut oqariartuuteqartigata eqqarsaatigilluaqqaartassagipput meerartagut eqqarsaatigalugit. Ullut makkua tassa siuliani aamma oqarnittut ila sutigut tamatigut eqquivoq aammalu naluarput qanoq sivisutigisumik taanna maannakkut nalaatarput pissanersoq, ingerlassanersoq. Kisianni sivitsoruttuussagaluarpat soorunami immaqa aamma ilissi kommunip tungaaninngaanniit eqqartukannersimassavarsi taavami taama sivisutigisumik pissagaluarpat nalaatissagaluarutsigu susoqassava taava? Taannartaa. Tassa pissanganarnerpaavoq qanoq sivisutigisumik una atuutissanersoq, soorunami sivitsortuussappat suna tamaat matuneqassappat aningaasaqarnikkut nunatsinnut aammami kommunitsinnut annertoorujussuarmik kingunerlussinnaanissaa ernumagisariaqarparput. Tassami sulisorpassuit suna tamaat matuneqassagaluarpat angerlartinneqassappata akissarsiaat ingerlaannassanersut kimi matussuserneqassanersut suli naluagut, huslejit akilersorneqartussaapput, aningaaserivimmut atukkat akilersorneqartussaapput, assersuutigiinnarlugu nunarsuarmi aamma pisiniarfiit matoorartinneqassagaluarpata taavami aalisakkat tunisassiarineqartut nunatsinninngaanniit qanoq sunniuteqassava, ila tamakku tamaasa eqqarsaatigalugit ernumanartorujussuuvoq aningaasaqarnikkut ajalusoornissarput naak piffissami kingullermik ingerlalluarfimmiissimagaluarluta. Aallartinnitsinni aamma eqqaareerpat qanoq mianersortiginissarput tamatta eqqumaffigissagipput, naggataatungaatigut taanna qanoq oqaaseqarfigerusuppiuk siammarterilissanngikkutt imaluunniit tassami Sisimiuni tunullatittoqarnersoq suli paasinngilarput, unalu immiussaq marlunngornerup ulloqeqqat sioqqullugu immiunneqarpoq. Ila taava taanna tunullatittoqassagaluarpat siaruarterissanngikkutta imaluunniit tunullatittoqanngikkaluartorluunniit pinaveersaartitsissagutta iliuusissagut taakkua tassami eqqumaffigissagigut taanna soorunami suliniutigaarsi kommunip tungaaninngaanniit. Aap, tassa pingaarutilerujussuuvoq immitsinnuinnaq eqqarsaatiginata innuttaasut allat eqqarsaatigalugu aamma innersuussutit maleqqissaarnissaat. Taamaakkaluartoq aamma naggataatungaatigut kaammattuutigerusuppara pisumi imaannaanngitsumi ilungersunartumiikkaluarluta aamma nuannersumik eqqissisimasumillu inuuneqarnissatta puigunnginnissaa. Tassami ernumaannaavilluta sunalu tamaat ajortuinnaavittut isigalutigu inuuneqalerutta taakkuinnaavillu eqqarsaatigalugit taava ernumanarsinnaavoq inuiaqatigiittut nikalloraluttuinnarlutalu nukissaarukaluttuinnarnissarput, taamaattumik aamma nuannisartarnissarput taanna puigussanngikkippoq kaammattuutigissavara. Danskisoorlu optimist, kalaallisut qanoq nutissanerparput isumalluarpasittumik aamma inuuneqarnissarput taanna pingaaruteqarpoq taava. Suu, tassa taamaappoq. Assersuutigiinnarlugu ernumaatit qimalaarlugit ajunngikkutta soorunami aneerfissanik ulikkaarpugut, taamaammat aamma silaannarsilaartarnissarput eqqarsaatigullu allamut saatilaartarnissaat puigussanngilarput. Borgmesteri Malik Berthelsen, qujanaq pulaaravit. Ilissilu. Taamaalilluta aallakaatitsineq tamaanga naasinnaanngorparput. Sisimiut TV-ata aallakaatitsisarnera sisamanngornikkut sisamaninngaanniit aallartittarpoq. Toqqorsivimminngaanneersunillu aamma ilaqartarmata taakkua sisamaninngaanniit aallartikkaangamik uteqattaarlutik tallimanngornermi ullaakkut qulingiluat tungaanut isiginnaarneqarsinnaasarput. Aallakaatitassiallu nutaanerusut kingornatigut aamma YouTubemut ilineqartarput. Qujanaq isiginnaaravit.